Itanguru kwa Bernard Ombiro. Bernard Ombiro garo mu administrator Nyamira County Referral Hospital. Gochimage gagaiga twabwato oboremuru bwa amache kero kere twariko baka barwiro ba complain amache tayo, lakini for the last 7 months yaetire twa egento gekorokwa okobora kwa amache ase nyagetari ya Nyamira yabeire egento vocabulary, yaani ngeri koigwekana amache gotobwate ale plenty. Mwarorire chitangi tobwate aria chinyinge ntobwate 100 meters cubic tank ere rogoro aria ntobwate chitangi 10,000 chire 10 echiri chire maata aria na maega yane gaiga moroche etangi nero ororo reservoir tank akero twakire korwa ase egesima amache onsi pi agosoa ase etangi eyo amakoba supply to those tanks moroche maata aria amache aenda rogoro aria ase reserve enene etangi nekare aria rogoro ekobogoria amache amange sana 200 meters cubic amana koirana back to the hospital in 24 hours enyagetari ekorana amache gare plenty. Goetere ase county government eywo tenene omwaka Amos Munyaribo ore governor igo twatebete ng'a twatagete tonyore egesima kia amache agakora amaya agatoa egesima eke bono iga mono togokwana tobwate amache amange bwango iga ntorengereti korwa back to the community ntoconnecti epipe eyemo gochisika aria abanto banyorana baroo batumeka gekogera amache aya iga are amange goetania aye nyagetari etagete. Naende togwakera county government ya Nyamira ng'a mbuya mono nabo iga abanyamira bensi ase eng'encho mbaroche ng'a ntobwenerete naende tokonye obokonyi obo bwachire abanto bensi nkobenefit bare ntwana konyora rioma na rinde rionsi monto taiyo oratebe ng'a amache tari nyagetari igo nkobaconfirmeri nyogotagete oconfirm go to every sink oigore etap orore amache gakobora rirorio bono amang'ana aya onsi pi twatenenirie iga naye oborimo. Thank you very much. Amache aya kero egesima eke kiaremetwe igo econtractor oria twaete iga airete separately akaenda gopima ase government chemistry Kisumu, na intwe tokarwa with our public health officer na intwe tokaenda gopima separately amache aya akaba confirmed tukaigwa certificate that is good for human consumption and hospital use. Egento kiagera tiga torime borehole na eria amache nkoba arenge gakobora maete amache aria tware konyora korwa Wasco eywo ekorokwa bono iga Nyawasco at times we are not ntwarengete ordinary consumers abanto baisiko nkonywa barenge aywo supplies kwanyora ng'a madeni tari goakana iga aria kwanyora estima yanachirwe kero kende kwanyora ntori konyora amache ase eng'encho nonye mbari baisiko mbari goakana madeni amadeni yagera banachirwa nonye na estima tokanyora tokonyora intwe togoservacana hospital then togadisaidi ng'a toise korema egesima buna tonyore amache banto baito mbagochi koba bagokora ki bagochandeka bono eywo egatomake tokaenda ahead tokaenda goprocure egesima eke kere iga iga.